Уку программаһы мәктәп укучылары өчен йылдан-йыл авырлаша бара. Бындай осракта ата-әсәләр дә көсөргәнеш кисерә. Рәсәйдең 50 төбәгендә узгарылган был акцияның төп максаты укучыларны имтиханга әзерләүдә ата-әсәләрнең дә ролен күтәрү. Сибай калаһы ата-әсәләре бердәм дәүләт имтиханына әзерлек барышы, имтихан тапшыру шарттары менән якындан танышыу өчен 12 һанлы мәктәпкә йыелды. Сегодня вы сдаете экзамен по истории в формате ЕГЭ с использованием технологии печати полных комплектов экзаменационных материалов в аудитории ППЭ. Ҙур ҡыҙыҡһыныу һәм тулҡынланыу менән ата-әсәләр аудиторияларға ашыға. Мәғлүм булыуынса, берҙәм дәүләт имтихандары ваҡытында кеҫә телефондарын ҡулланыу тыйыла. Бының өсөн мәктәптә телефондың сигналын томалаусы ҡоролмалар ҡуйылған. Имтиханда ҡатнашыусы һәр кешенең хәрәкәте видеокамералар аша күҙәтелә. Имтиханды ойоштороусылар әйтеүенсә, һәр ата-әсә балаһының ниндәй һынау аша үткәнен белергә тейеш. Ата-әсәләр ҡайбер осраҡларда балалардан да нығыраҡ борсолалар, шуның өсөн ата-әсәләргә үҙҙәрен ҡулда тоторға, үҙҙәрен тыныс итеп тоторға, балаларға ярдәм итергә, кәрәккән шарттарны тыуҙырырға, балаларның йоҡолары туйырға тейеш, яҡшы ашарға тейештәр, үҙҙәренә үҙҙәре ышанырға тейештәр балалар. Берҙәм дәүләт имтиханында ҡатнашыусылар махсус бланктарҙы тултырып, имтихан барышы этаптары менән таныша. Уларҙың шулай уҡ имтиханды ойоштороусыларҙан үҙҙәрен борсоған һорауҙарға яуаптар алыу хоҡуғы ла бар. Ата-әсәләр менән берлектә имтиханда ҡала мәктәптәре директорҙары һәм уҡытыусылар да ҡатнаша. Бындай сараның уҙғарылыуы бик кәрәкле тип һанай сарала ҡатнашыусылар. ЕГЭ-не тапшырмайынса, артаман да уҡыу йортона инеүе мөмкин түгелме? Төрлө борсолоуҙар, төрлө һорауҙар бик күп. Ата-әсәләр үҙҙәренә ошонда һорауҙарына яуаптар ала алырҙар дип уйлайым инде. Шуға күрә мындай сараларҙа бөтәбеҙгә лә ҡатнашырға мотлаҡ кәрәк. Экзамен буйынса мына үҙебеҙ мәктәпте бик арыу ваҡыт үткәс, эштәр ҙә ҡарап сыҡҡайны ҡатмарлы. 11-нсе синыфтар йылдар буйы уҡыгас улар беләлер дип уйлайым. Ҡыҙыҡ эштәр. Баланы әлеге ваҡытта уҡырға һәм уҡырға тип әҙерләргә кәрәк. Әлбиттә, тик уҡыу менән ныҡ мауыҡтырырға ярамай. Уҡыуҙы төрлөләндереп уҡытып өйрәтергә кәрәк инде. Ул информация төрлө яҡтан алһын, китаптан да, шул интернеттан да. Әммә үҙенә кәрәкле генә информацияны алһа, ул ошо экзамендарҙы бик яҡшы тапшырыр дип уйлайым. Имтиханды тапшырыусылар 40 минут эсендә тарих фәненән үҙҙәренең белемен тикшереп ҡарай алды. Ата-әсәләр өсөн берҙәм дәүләт имтихандарын даими уҙғарыу ҡаралған. Зөһрә Иҫәндәләтова, Радмир Иҫәнғолов, Роман Корнев, Яңылыҡтар хеҙмәте.